osi prezidan CNV, enn propozision an se moman. Donk, nou diriz nou ver zot. Met Domingue, dir nou enn tipe ki bann detay ena. Vinn asiste nou bann kamarad ki gagn enn tipe apreansion. Donk, nou deside pou vinn lapolis pou fer rapor sertin evennman ki poz zot enpe problem dan zot travay. Se la pou explik ou ki ete sa, an detay. Ben, kouma mo ti dir zot, nou vinn asiste avek Nawaz Noorbaksh pou bann deklarasion ki zot pe santi zot leze, sirtou bann post ki pe la lor Facebook, e enn deklarasion ki enn konfrer ki fer, ben, zot pe santi zot ki vize. Demann lapolis pou ouver lanket e pou gete sa bann dimoun ki deryer sa bann post la. E si ena matier a pourswiv bann dimoun. Mersi. Ok, mersi. Wi, mo finn vinn o pos de polis de Pope Hennessy. Swit a bann post ki mo finn trouve lor Facebook depi yer, depi kelke zour. Mo bizin dir ki sa fer 10 an ki mo travay kom zournalis, 7 an Radio Plus. Me zame mo finn santi mwa intimide, menase dan mo travay a tel pwin. E apre konsiltasion avek management, mo biro, nou finn desid pou vinn port plint. Mo bizin dir ki zot, boukou bann internot konn mwa, fer boukou Facebook Live, mo abitie trouv bann kritik. Kritik konstriktiv, nou dakor, nou konpran, nou dan enn pei lib, zafer ena liberte dexpresion. Me selman nou trouve sistematikman mintnan, ena bann paz, nou va montre zot bann prev la dan kelke minit. Touzour mo dir li, ena enn paz ki apel Sun TV News, Sun TV, ki atak nou sistematikman. Mo bizin dir ki ler mo fer mo bann resers momem, mo trouve ki zot sant laglwar di parti o pouvwar. Donk, mo pa kone si pa zot pe insite pou fer sa, me la, inn ariv tro, nou desid, kouma dir, vinn o pos de polis pou port plint. E mo osi presize ki sa plint ki nou vinn fer la, se pa akoz nou pe per. Nou pa pe per ditou seki pe arive nou, me nou bizin met enn frin avek seki pe arive e ki lotorite bizin kone ki sa bann kanpagn dintimidasion la bizin sese. Donk, nou pa mouton, nou pa pe per, nou pou kontign fer nou travay. Mersi. Bon, kouma zot kone, finn ena la fameuse déclaration de Rama Valayden konsernan enn sniper ki sipozeman finn rekrite, finn ena enn hit list. Bon, lapolis pe demanti ki ena enn hit list. Me nou pa'nn vinn la, mwa, mo pa'nn vinn la akoz sa neseserman. Lakoz la deklarasion de Valayden e akoz sa hit list ki pe sirkile lor social media. Kwaki nou bizin pa banaliz seki Rama Valayden finn dir, parski fode pa bliye ena enn presedan dan sa pei la ki apel Soopramanien Kistnen. E nou tou kone ki'nn ariv Soopramanien Kistnen. E nou tou finn trouve ki manier finn esey fer cover up lor sa kes la. Donk, nou bizin pa banaliz seki Valayden pe dir, me mwa, mo pa'nn vinn la neseserman lakoz sa. Mwa, depi kelke tan, mo ti pe pans pou fer enn depozision, me la, avek enn akimilasion de soz, mo panse ti'nn ariv ler pou mo fer li. Depi Zilye, kan mo'nn interviewe Sherry Singh e kan mo'nn fer enn deziem lemision kot nou'nn montre sertin eleman troublan de lafer Bejakote, e sirtou resaman, le 14 oktob, depi ki mo'nn devwal enn gran, enn larz extre di rapor zidisier lor lafer Kistnen, mo trouve ki ena enn atak ki pe fer kont mwa par sertin politisien o pouvwar. E mo pez bien mo mo. Ena sertin politisien o pouvwar ki pe insit a la haine kont sertin zournalis, don mwamem, Alkiz, Jean-Luc Emile e bann lezot. Zot pe insit a la haine e indirekteman, mo estime ki zot pe insit a la violans. Kapav arive ki si nou al dan sertin plas, nou integrite fizik kapav et menase akoz bann deklarasion ki pe fer par sertin politisien o pouvwar. Donk, ena enn kanpagn de denigreman, dintimidasion ki pe deroule depi plizier semenn mintnan kont mwa personelman. Mo pa pou revinn an detay bann atak ki le chef du gouvernement limem finn fer, mo pe koz bann politisien an zeneral. Kan mo koz kanpagn de denigreman, mo'nn prodwir sa lapolis zordi. Mo demann zot e mo demann a tou bann internot ki pe swiv sa live la, get sa bien. BLD, baron ladrog. Ena Bruno Laurette so foto e anba ena foto de kat zournalis. Axel Chenet, mwamem, Nawaz, Nad Sivaramen e Alkiz Ramdin. E sa se le Sun Power. Sun Power, Sun TV, pa bizin mont lor pie pou kone kisannla ki deryer sa. Ki pe rod fer krwar ki mwa, Nawaz, fer parti enn rezo de trafik de drog. E kan ou pou get, ena enn ta zafer nou prodwir, ou pou trouv bann comment ki dir, biento Nawaz pou al kraze dan prizon. Donk, eski ena enn kestion ki mo poz mwa, eski ena enn build-up pe fer, pe rod fer krwar ki mwa, Axel, Nad ek Alkiz fer parti enn rezo trafikan de drog e nou pou al kraze prizon? Nou poz nou plizier kestion. Eski dime pou gagn lapoud dan mo loto? Eski dime pou avoy enn sase bann prodwi ilisit dan mo lakour? Eski pou ena landing kot mwa? Mo poz mwa boukou kestion. Donk, nou finn fer enn depozision pou nou prop sekirite, pou sekirite nou fami. E sa bann dimoun ki fer sa la, zot bizin konprann zafer. Pena enn segonn, enn dimoun ki ena enn tipe common sense pou kapav krwar sa. Me selman, sa kapav afekte nou lafami. Nou ena madam, zanfan. Donk, mo denons sa avek fors, sa travay de zet labou, de denigreman ki pe fer. Sa se enn soz. Epi mo'nn dir a lapolis se swar ki mo ena enn rezon pou krwar, lor baz de sertin informasion ki mo ena, e kouma zot konn tre bien, mo ena enn tre bonn sours d'informasion, e mo presize ki mem dan le giron di pouvwar, mo ena touzour bann well-wishers. Mo ena sertin informasion ki pe rod fabrik bann case kont mwa. Eski li pou ladrog, eski li pou lezot zafer, mo pa kone. Mo ena bann rezon pou krwar ki sertin personn bien plase dan sertin milie pe rod fabrik bann fos sarz kont mwa, atas seki nou apel enn lake fer blan avek mwa. E mo'nn dir sa dan mo statement a lapolis. Donk, mo pe inform zot, bann konfrer de lapres, e atraver zot, mo pe inform tou lapopilasion ki mo okouran de sertin manigans ki pe fer a sertin nivo pou esey atas enn lake fer blan avek mwa. E mo pe pran sa tre o serye, parski mo pe get sertin zevennman, pou mwa, rien n'est impossible dans ce pays maintenant. Rien n'est impossible. Donk, zot bann zournalis, à mon avis, zot osi, zot nepli safe, entre guillemets. E nou pa pe koz neseserman eliminasion fizik la. Kwaki nou bizin pa banaliz e pa ekart sa nonpli. Nou pe koz bann fos case ki kapav et fabrike kont bann zournalis. Donk, a se stad, mo pa pou dir plis ki sa. Donk, mo pa kone si zot ena bann kestion, mo kapav reponn. Eski finn gagn kit menas ou intimidasion direk? Non, mwa, mo dir zot, mo pa'nn gagn phone call oubien mesaz ki pe dir ki fer atansion kot to marse, et cetera, et cetera. Me kan ou trouv sa, e kan ou trouv dan bann comment, Nawaz pou al kraze prizon biento. E ki ete sa? Si se pa intimidasion, se pa menas, ki ete sa? Vwala. Enn presizion pou fer konsernan Nawaz mem, a bann internet ki pe get nou. Petet mwa, mo zenn, zot abitie trouv mwa lor internet. Nawaz Moolbux, 20 bann ane, li diriz Radio Plus. Avan li diriz Radio Plus, li ti ena enn karyer zournalis MBC. Nou kapav dir 25 an karyer li ena. Dayer, li abitie dir li, li pre pou, kan li deal ar linformasion, li deal so bann zafer tre, tre bien. Azordizour, nou pe witness an 2022, enn bann politisien sistematikman pe atak lintegrite de Nawaz. Pandan tou sa bann ane la, zot kapav get so track record. Ena libreri arsiv de lapres. Zot kapav al get so track record ki linn fer. Zordi, mwa, mo pe travay ar li, mo fier mo pe travay ar li, e mo fer zot kone ki li, ki mwa. Nou pa pe intimide ditou avek zot bann menas ki zot pe fer lor Facebook. E nou konn tre bien, sa bann dimoun ki pe met sa bann post la, zot fuel par bann dimoun ki trouv zot dan le giron du pouvwar. Fer bien atansion, nou pe dir zot li, nou okouran ki zot okouran. Me zot pa pe pran okenn aksion, se zot parti, zot an personn, bann depite ou whoever ki ete bann politisien, pran zot responsabilite. Mo konn fer lanket, mo konn fer resers, mo kone komie bann dimoun ki dan pouvwar, ki lor sa bann paz la. Donk, nou espere ki sa bann atak la, li arete enn bonn fwa pou tout, e kan koz lintegrite de Nawaz, bliye mwa, mwa enn zenn 10 bann ane mo dan lapres, me konsernan Nawaz, vinn zet labou lor li, fer zot bien atansion. Parski pa zordi zour nou zournalis. Mersi. E zis pou termine, kone, ena lalwa dan sa pei la. Mo la kom enn direkter de linformasion, me mo la kom enn sitwayin de Moris. Ena enn zafer ki apel ICTA Act. Ena bann lalwa ki sipoze protez bann sitwayin. La, nou pou gete apre mo depozision, ki aksion lapolis, Cybercrime Unit, ICTA pou pran. Parski kan sertin dimoun fer depozision, lanket, pa metro, TGV. La, mo pou gete, apre mo depozision, kont sa konnri la, mo pou gete ki lapolis pou fer. Eski sa paz la pou disparet? Eski ICTA pou pran aksion pou fer anlev sa paz la? Eski pou ena enn arestasion? Se sa ki nou pou gete la. Mwa, seki mo pe demande kouma enn sitwayin, mo demande ki mo et proteze par lalwa mo pei. Se tou. Non, nou, zis enn presizion, kan ou pe dir, eski demin, ou pe poz kestion, biensir, ou pe dir, eski demin pou trouv lapoud dan loto, ou pe dir, kan ou pe gete seki pase dan pei la, eski ou pe fer referans o ka de Bruno Laurette, eski ou pe dir, ou, ki Bruno Laurette inosan, se sa ki ou ve dir? Non. Zis enn presizion. Bruno Laurette koupab oubien li inosan, sa se lakour ki pou deside. Mwa, mo pe koz pou mwa. Ok? Mwa, mo pe koze parski pe met mo foto, pe met foto Alkiz, Nad ek Axel ansam ek Bruno Laurette, ki pe rod fer krwar la ki mo fer parti enn trafik de drog. Donk, Bruno Laurette, so bann avoka pou defann li. Mwa, mo pa la pou port enn zizman lor lafer Bruno Laurette. Mwa, mo pe vinn dir ki pe fer enn bann alegasion bien, bien grav kont mwa. Sa pe pibliye lor Facebook, ena enn zafer ki apel Sun Power, Sun TV. Mwa, mo pe demann lapolis pran aksion, mo pe demann ICTA pran aksion, e nou pou gete ki aksion ki bann lotorite sipozeman indepandan pou pran. E si sa bann abi la pa pe arete, ki lamars a swiv? Zot panse dan sa direksion la? Be, nou pou gete, mwa, mo pou gete ki mo bann avoka dir, me si zot pa pran okenn aksion, be, mo panse se lopinion piblik ki pou tir zot prop konklizion. Alkiz, eski ena bann lezot paz ankor ki pe atak zot? Non, nou donn bann detay, kouma nou dir zot, Sun Power, mo kapav dir li, Sun Power TV, Sun TV News, avek Radio Katori TV. Sa trwa paz la mem, mo krwar, si dimoun lor rezo sosio pou konpran, zot sant laglwar de sertin parti politik gramatin, tanto. Donk, lor nou bann live, mo redir bien, nou aksepte kritik, ki Nawaz osi. Donk, de linfo, de nou bann emision, kritik gagn drwa fer, liberte dexpresion bizin existe. Me kan ou fer bann kritik parey, vinn dir nou baron ladrog, kouma zot pe trouv li la, be, la li pa korek. E nou bien kone ki lotorite kone. Dayer, mo pa kone si pa zot pou al lor sa paz la. Le Journal Le Mauricien, dan so edision kelke semenn de sela, e o Defi isi, nou ti dir ki sa Sun Power la ki ti pibliye enn bann video difamatwar lor bann institision. Malerezman, li paret ki lotorite pa okouran, pa konn nanye, pa pe fer nanye. La, inn ariv nou tour la, nou pou gete si pa la osi, pena nanye mem. E mo rapel ki sa Sun Power ou Sun TV la, inn atak enn mazistra, Madam Jugurnauth, inn atak biro DPP, Misie Azam Miroy. Okenn aksion pa'nn pran. E la pe vinn dir zournalis fer parti trafik de drog. Donk, ankor enn fwa, e souvan mo dir sa laradio, Enn pei, si so institision pa indepandan, pa fonksione kouma bizin, be sa pei la inn fini. Donk, mo espere ki bann institision konserne pran zot responsabilite. Vwala, se tou. Mersi. Vwala, chers internautes, kouma zot finn trouve. Donk, nou ekout Alkiz Ramdin e Nawaz Noobux ki finn port plint kont kelke bann paz ki lor rezo sosio kot pe atak zot integrite, kot pe difiz, selon zot, bann fos nouvel, bann nouvel otman difamatwar e insiltan. Donk, vwala, zot finn port plint o post de polis de Pope Hennessy. Nou finn osi gagn ladeklarasion de Jean-Luc Emile pli boner. Donk, zot finn et asiste par zot om de lwa.